dalam kegiatan Jumat Berkah. Menuju Kampung Tombang, Kecamatan Kabupaten Pasaman Barat. Siapa Jamat? Bukan juga Jamat. Jamat yang jauh dari datang kemari dari tanah batahan terjauh. Kampung yang saya sampaikan tadi si Gantang itu adalah kampung Pak Jamat. Dengan harapan kalau nanti kita ke si Gantang, maka Bapak Jamat tadi datang dulu aja. Jangan membayukan. Kalau tetap ini kita laksanakan, satu tahun itu setidaknya 24, ya, 24 cm. Telepon. Yang lagi kerikil tuh. Fix.